Nyob zoo yom, ntawm no kuv yuav los qhia ib lub program uas yog scan lub WhatsApp yom. Ntawm no nej mus nkag rau ntawm lub ntawm no, ces nej ntaus lub npe li qhov nej pom tawm ntawm no yom, WhatsApp web ntawm no. Ces nej nkag mus ces nej mus pom lub zoo li no, ces nej tiv taab yom. Tab sis kuv mas kuv tsis tiv taab rau qhov tias kuv twb tiv taab tau lawm. Muaj ntau ntau zoo li no na, nej yuav mus xaiv lub zoo li ntawd yom, lub zoo li lub ntawm no na. Ces nej tiv taab, nej nkag mus ces nej tiv taab tau, ces nej pom lub tawm los lub zoo li no ces nej nkag mus hauv no, ces nws tawm los li no rau nej yom. Tawm los li no rau nej, thaum nej pom nws tawm nab taaj zoo li no lawm na, ces nej muab nws lub xov tooj ntawd, lub no mas yog nyob tom nej lub xov tooj na, ho lub xov tooj uas nej yuav scan ntawd mas nws muaj nws ib lub xov tooj os, mas nws yog lub no, ces nej mus nkag rau qhov no, ces nej mus qhov no, ces nej muab lub no coj mus thaij li no ces rau ntawm lub uas nab taaj ntawm no yom, ces nws yuav tawm lub WhatsApp los rau nej. Tab sis tam sim no kuv yuav tsis scan rau nej na, es nej mam coj mus sim seb puas nkag siab, yog hais tias tsis nkag siab los kuj mam nug mam sib qhia dua. Ces li ntawd xwb, ua tsaug ntau nawb.